Shwmae bawb, Dafydd Pantrod sy'n yma. Mae'n ddwrnod bach digon fflat wedwn ni, ond wy yn yr ardd. A wy mae'n rhoi tip bach i chi ar rhywbeth bach wahanol, felly sy'n nifer o'ch chi wedi treo tyfu o blan wythnos yma. Enw'r planhigyn arbennig hyn yw'r India Corn. Yng nghanol yw hyn, ych o bwch. Ond mae'r India Corn wedi meiddi'r chwyn erbyn hyn. Tip bach gloi i chi os chi'n plannu'r ein. Peidwch plannu nhw mewn rhes. Hynny yw, planwch nhw mewn blocin. Felly, rydych chi'n cael 4 neu 5 o'r hesu mewn blocin sgwâr. A'r heswm mewn hynny, dewch chi fi ddangos y blanhigyn. Fan hyn, dyma'r tasyl fel maen nhw'n dweud. Hynny yw, hwn sy'n cynhyrchu'r had. Bydd yn polen eto'r cob. A ar ôl chi nhw mewn blocin, maen nhw fwy debygol o cross-polen eto wedyn, polen eto i gilydd fel bethau. Ac yna, os gwych chi un neu ddau cob teidi ar bob blanhigyn, yna byddwch chi'n berson hapus iawn fel fi. Felly ni'n byw mewn gobeith awr, diwedd mis Medi, fydd yna cobiau ffein iawn o India Corn i fyta ar un i'n felus. Wy'n edrych lan iddo nôl i roi mwy o tips i chi cyn hir. Drwchwch ar ôl eich gilydd. Pob oil.